Au na vunau na yakavi nikua na Vakatakila 7, 13, 17. Sa qai vosa e dua na qase ka tarogi au, o cei beka ko ira oqo? Era sa vakaisulu tu ena isulu vulavula, era lako mai vei? O cei o ira oqo? Era vakaisulu tu ena isulu vulavula. Qai vaqo o Joni ena tikina e 14: Au sa qai kaya vua, o iko saka ga o kila. O yau, au sega ni kila. Sega ni kila. Sa kaya vei au ko koya, o ira oqo era sa lako mai na veivakararawataki levu. Rogoca ya, veivakararawataki levu. Ia era sa sava na nodra isulu ka vakavulavulataka ena dra ni Lami. Veivakararawataki levu. Sa rai tu yani o Joni. Rau raici ira tiko ra sa tu ya. Au via mai vakadeitaki kemuni. Au via kerei kemuni tiko ni maroroya na nomuni vakabauta ena vanua cava ga o tiko kina, lotu cava ga o lewena. Maroroya na kena vakabauta. Baleta sa tarogi tiko mai ya, o cei era sa sulu vulavula tu qo? Au vakavinavinaka tiko na lotu Wesele. Sa dau maroroya tiko ga o koya na isulu vulavula. Lotu Wesele. Na gauna oqo sa viavia yali yani. Na qai raica tiko na roka i loma valenilotu oqo sa veivolavolai. Se cava? Sa yali mai na vulavula da dau kilai kina lotu Wesele. Qai caka na veisisivi sere, dau vulavula, vulavula, lagasere na conference, dau vulavula kece tu na matasere. Na gauna oqo sa sega. Sa veivolavolai mai, sa veisau. Ia o lomalagi sa maroroya tiko ga o koya na isulu vulavula. Emeni. Okay. Au via tara na vakasama ga e toka na Vakatakila oqo. Matai ga, e tarogi tiko vaqo, o cei o ira oqo? Qai tukuna tale o koya na kena isau, o ira oqo era vakararawataki mai vuravura. Matai ga au via tukuna vei kemuni, na lotu o tiko kina oqori, o na vakararawataki tiko me yacova ni o mate. Sega ni rawarawa na ilakolako oqo. Emeni? Emeni? Ni rogoca sara. Ena lala o mutaga, o na via ana, o na sotava na dredre ni bula ena lakolako oqo. Baleta ke dua na ka e coqai tiko e vuravura oqo, the name of Jesus. Ya na ka coqai levu e vuravura oqo. Na veivaluvaluti cava e cakava tu oqo o Ukraine, o Russia? Sega, lailai ya. Na veivaluvaluti levu koya e lako tu oqo. Spiritual war koya e lako tu oqo. Kena sagai me valuti, me vakamalumalumutaki na lotu vaKarisito. Na yaca i Jisu mada ga, eda sa vakila, dua na gauna sa via talave cake i Viti na ivakasama ya. Se cava? Viti sara ga. Koya curu mai kina oqo na vakasama ni secular state. Secular state, na veiliutaki vakavuravura. Sa na sega kina na caka lotu. Ia dau caka tu e liu, ni vakarau tekivu na dua na soqo vakamatanitu, a sa mai sega sara tu ga ni dua e caka lotu. Ia na gauna sa basika mai kina vakasama oqo. Cava? Me coqai. Kua ni dua e masu, kua ni dua e masu, kua ni dua e masu mai me masu i public, me qai tukuna na yaca i Jisu. Kua ni dua e masu vaya. Ia na ka a vakatutusa kina o koya na speaker ena dua na gauna, ni a masu sara tu ga ena palimedi, na bose ni palimedi. Oti a qai lai cavuta mai o koya, masu ena yaca i Jisu. O koya qai vakatutusa o koya ki na matanitu ena nona cavuta na yaca i Jisu. E cala na ka e cakava o koya. Sega ni da vakatutusa, sega tale ni da vakatutusa. E sega ni dua na ka e cala mo tukuna na yaca i Jisu ni ko masu tiko kina. Ia na lewa ni matanitu ni vaka tu ya, oya na vuna tu kina o koya me vakatutusa kina. Sa cala ena vakasama ena lewa ni matanitu. Raica mada na kena lako tiko qo. E mosimosi. Emeni. Au a tarogi iko, iko bau dau mosita tu na lotu nei Jisu o iko? A? Bau dau mosita, mosimosi. Au cola kaya tu mai qo na kena kauveilatai. Lai vako, vakaviriki. Dua na siga sa vica na macawa sa oti ga qo. Sa dua e tavaki au ni dua na yakavi. Au sega ni taleitaka nomu ivunau. Oi, io. A lako na. Keitou sa na vakarau biu tiko na veilewai. Au qai tukuna vua, o yau na noqu lako tiko mai qo, au sega ni cava ga ena veilewai. E sega. O yau noqu lako mai qo, ke dou tara sara ga mai dua na isele keri mo dou vakamatei au, ya sara ga na vanua au lako mai kina. Baleta niu sa mate ga i ke, au sa lako i lomalagi vua na noqu Kalou. Au sega ni ririkotaka na valeniveivesu au via tukuna tiko mai qori. Qori e ka sega bau. Au lako tiko mai qo meu mate. Dua sa via muri au, kua ni muria lomana, colata o na kauveilatai. Emeni mada kea. Nomu kauveilatai, ni ko sa colata, o na lauvako ga kina o iko. Sega ni dua tale e lauvako kina. Jisu e colata nona kauveilatai, lai lauvako ga kina. Ni ko sa via muri Jisu, rogoci au sara. Na veivakararawataki, o na rarawa tiko, o na rarawa tiko, o na rarawa tiko. E sega ni dua na soko maravu e lako tiko qo. Emeni? Sega ni dua na soko maravu. O ira na qase era sa tu qo era sa kila. Sa kila tu ira na dredre, e lala taga. Estimate na cava tale e lavaki mai. E so era kana vakaca. Era sega ni kauwaitaka na cava e tu mai vale. Era kauwaitaka ga me rawa na nodra soli ena loma ni lotu nei Jisu. Emeni mada kea. Tukuna vei koya tu yasamu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vosota tiko mai na dredre qori. Vinaka vakalevu, lololo vei koya. Vinaka vakalevu na vosota, na vosota, na vosota. Sa vinaka. Rogoca, au tara ga e dua. Matai ga na veivakararawataki ena tiki ni Volatabu ya, na veivakararawataki. E sa tu qo na rarawa, sega ni dua e cakitaka rawa, se dua me kaya, sega, sega, e soko maravu tu na ka qo. Sega. Lala ni taga e tiko i ke. Na viakana e tu kina. Ia, ena Joni 16:23, veika oqo au sa kaya vei kemudou, mo dou rawata na vakacegu ena vukuqu. Dou na kunea na rarawa e vuravura. Ia dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Vakasausau tale kea. Vavakoso lotu, sa malumalumu tu na vakararawataki e lako mai qo. Sa malumalumu. Ka oqo sa tukuna vei kemudou, dou rawata na vakacegu ena vukuqu, ni dou na sotava na rarawa e vuravura. Ia dou vakacegu, o yau sa vakamalumalumutaka oti tu na veika ni veivakararawataki sa lako mai qori. Emeni mada kea, e? Totoka ya. Vosota tiko, maroroya tiko, maroroya tiko na lotu sa tiko kina oqori. Karua ni tiki ni Volatabu, Maciu 24, 21, 22. Ni na qai levu sara na rarawa ena siga koya, ka sega tale ni vaka kina mai na ivakatekivu se na gauna oqo. Levu na rarawa. The great tribulation e tiko oqo. Dua na rarawa levu e tiko oqo. E tiko oqo. Sa sotava oti o Thomas Baker, vakamatei. Sa sotava oti o Polycarp, vakamatei. Sa ra sotava oti o ira na noda qase, valeniveivesu. Sa ra sotava oti. Na rarawa e tu oqo. Na wekaqu, dou na sotava na rarawa. Ena tikina e 22, kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna oqo, ena sega ni dua ena bula. Ya na rarawa levu tu oqo. E lako tiko mai oqo. Ni rogoca sara, kevaka ena sega ni vakalekalekataki na gauna, ena sega ni dua na tamata ena bula. Ia ena vukudra na tamata digitaki, ena vakalekalekataki kina na gauna. Ena vukumu kei na vukuqu. Ena takoso na Kalou me maroroya na lotu oqo. Sa tukuna sara ga o Jisu na vosa ya. Ke na sega ni vakalekalekataki na rarawa e lako mai oqo, e sega sara ni dua na tamata ena bula. Na veivakararawataki levu sa lako mai oqo. Ia ena vukudra na tamata digitaki. O iko vata kei au. Lewe ni lotu cava ga vaKarisito, vakadeitaka ni daru tamata digitaki ena vukudaru, ena takoso kina na Kalou. The divine intervention, intervention from above, ena yaco mai na gauna ya, me rawa ni vakalekalekataki na gauna me da bula kina o keda. O, au sa marautaka sara ga na ka oya. Se cava? Totoka ya. Dua tale, dua tale qo. Tukuna tale ga ena karua ni Timoci. Karua ni Timoci, wase e 3 tikina e 1. Yaco mai na gauna mai muri ena yaco kina na veivakararawataki. Veivakararawataki. Keda na tamata lotu, meda qai qarauna sara vakavinaka na veika kece oqo. Baleta na kena itovo sa na lako mai. Ena gauna ni veivakararawataki oqo, oqo na kena itovo. Tukuna o koya, o ira na tamata era sa na nanumi ira ga. Self-centered. Lovers of self. Na tamata sa na nanumi koya ga. Sa sega ni via kauwaitaka o koya na lotu, na vanua, na veiwekani, na matanitu. Sa na qarauni koya ga o koya na nona ilavo, na ka kece, me sa o koya ga. Ia, na ka ena yaco mai na gauna oqo. Au sa raica, au sa tiko sara ga oqo na ka e tukuna o Paula. Kena ikarua, ni na yaco na veivakararawataki oqo, na tamata sa na lomana ga na ilavo. Lovers of money. Qo na karua ni Timoci wase 3, 1 ki na 5, qai lai wilika. Tamata sa na lomana ga na nona ilavo. Qai tukuna e so lai valenilotu, o, ka ni cava qori? Qo na noqu ilavo rawata, e sega ni dua na bete na noqu lai soli keri. Sega li ni sa na tiko e so na gauna oqo? Kena ikatolu, ni yaco na veivakararawataki oqo, na tamata sa na lomana vakalevu na marau ka vakalailai na Kalou. Ena tikina e 4. Karua ni Timoci wase 3 tikina e 4. Tamata sa na lomana vakalevu na marau. People will love pleasure more than God. Sa na marau tiko na tamata ena veika kece ga ni marau sa tu oqo. Ni qai tukuni na soqoni vakalotu, sa sega ni dua na tamata ena via lako. Qai qarauna. Tikina e 5, sa tukuna kina o Paula vei Timoci, o iko Qori na lotu vata qori, sa lotu ga vakarairai, o iko lako tani mai kina. Au kerei kemudou na veiwekau, da lako tani mai ena mataqali lotu ya. Baleta ena sega kina ni rawati na lomalagi vou. Eda sa na vakararawataki tiko i ke, eda na lai rarawa tale i kea. E vinaka meda cakava e dua na digidigi, eda sa rogoca oti na tukuni yalo. 10 na yabaki ni dauvunau, sa qai vaka e vakavoui na nona bula. Mai na tauvimate tale ga e vesuki tu kina, sa qai mai bula ena macawa oqo. Da vakasausau mada i kea. Na wekaqu, matai ga ya. O cei o ira oqo? Era sa tu oqo i lomalagi. O ira oqo era a sotava na rarawa mai vuravura, era sa mai tu oqo. Au vinakata ya ena bogi nikua, keda kece na tiko oqo, keda mani takali ena bogi nikua na icegu ni noda bula, eda sa na yaco kece ki kea. Emeni. Kua ni nanuma, kua ni nanuma ni noda lotu tu oqo e sega na betena. Sa vakaocaoca mai na lotu. Sa qiri ga na lali, toso sara, toso sara, ke batabata, toso, toso. Baleta ke vosatava kina na dredre, qori sa isaluwaki ni lakolako oqo. Emeni. Emeni. Dau tukuna vei ira na veiqaravi bole, ni o sa digitaki mo sa lako ena mission, sa sega na nomu ivodovodo, pack-taka na nomu sulu. Pack, toso. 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 Lako, na Kalou ena qai takoso yani, ena qai vakarautaka na nomu vodovodo. Toso ga o iko. Kua ga ni kaya sega. Ke o sa lako yani na vale ya, qai ratou sa sega ni dua e vakacurumi iko, kerea e dua na boto ni fuloa. Curu i kea, moce kina. Me caka ga na cakacaka ni Kalou. Dau tukuna vei ira. Ke sa sega na kakana e soli vei iko, vakasaqara na niu, na vara, na cava ga e tu qori, se laqere, quruta. E a na ilakolako e lako tiko. Sega ni rawarawa na wekaqu. Sega ni rawarawa. Kila o ira na qase qori sa vakila tu na mawe ni mavoa. Era sa lakova oti tu mai na vei. Ciciva oti na cere, valu oti na ivalu vinaka. Era taura mautu tiko na vakabauta. Au via kaya ga vei kemuni, ni na sotava na rarawa ena ilakolako oqo. Emeni? Okay, kena karua ga, kena karua ga, e tukuni, o ira oqo era vakarautaki mai vuravura. Ia, era sa vakaisulu vulavula tu oqo, era sava na nodra isulu ena dra ni Lami. Dra ni Lami, dra ni Lami, na dra e damudamu, ia qai ra dara tu na isulu, sa sulu vulavula. Au via kaya ga na kena karua, nomu isulu vulavula sa cula tiko mai lomalagi. Emeni. Nomu isulu vulavula, nomu isulu vulavula. Sa cula tiko mai kea, sa vakarau tu, sa vakarau tu mo lai daramaka i kea. Ni ko sotava, vosota na rarawa ena ilakolako oqo, nomu isulu vulavula sa tu ya. Sa donu. Sa donu. Ra sa vakaisulu vulavula, era sa tu qo. Na wekaqu, ena yakavi nikua, au sa tomana ena isulu ya. Qai tukuni vaqo. O ira qo, era sa tiko ena mata ni tikotiko ni Kalou. Vakaisulu vulavula, era qai tiko ena mata ni tikotiko ni Kalou. Rogoci au sara na wekaqu. Kua ni dau calata na lako mai lotu. Emeni? Baleta e tiko i kea na itikotiko ni Kalou, koya na itutu ni vunau dau tiko kina o koya. Tukuna o koya, au na tiko i ke, ena qara kina na mataqu, ena rogo tu kina na daligaqu, ena masu sa ia e ke. Ia na vuna au dau cici kina vakatotolo o yau ki na valenilotu, baleta au kila ni noqu Kalou keirau na sota e loma ni valenilotu ya, ena rogoci au, au lai vakavinavinaka vua, au na lai tukuna vua na lomaqu, o koya na sotavi au ena loma ni valenilotu qo. Ena inaki e tara tu kina na valenilotu qo. Emeni mada kea? Ia oqo sa sega ni qai tiko ga i ke. O iko sa na tiko sara ga. Koya na Kalou eda tawa raica i ke. O sa na lai raica sara i kea. Baleta o sa tiko sara ga ena mata ni tikotiko ni Kalou mai lomalagi. Sa totoka sara ga ya. Sa sega tale o qai lako mai vaqo, mo qai mai toka i ke, sega ni raica na Kalou, mo qai masu tiko, mo qai sere mai kea. O sa na raici koya sara ga na nomu Kalou ena matamu, mo na raici koya kina, baleta o koya e tiko ena nona itikotiko mai lomalagi. O, sa totoka na ivunau, se cava? Totoka. Toso tale, toso tale. Se sa rauta. Wa, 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 wa. Vakacava kemudou na qase, toso tale. O, vinaka, vinaka. Rogoca, rogoca, sega ni koya ga oqo. A ra sa qaravi koya tiko siga kei na bogi. Au dau tataunaka tiko, kua ni dau vucevucesa na lotu. Makutu na lotu. Baleta na veiqaravi na lotu kea, they worship him day and night. Era sokalou tiko vua siga kei na bogi. O ira vakaisulu vulavula era sokalou ena mata ni Kalou. Dina ga ni ra mate i ke, era nodra vakararawataki. Ia mai kea era sa qai lai sere, era mai sere, era qarava tiko na Kalou siga kei na bogi. Emeni. Sere, lai qarava na Kalou. Eda lai sokalou kea. Ke o sa vucevucesa na mai lotu i ke, vucevucesa na mai lotu i ke. Rogoci au sara. E sega ni dua nomu tikina mai kea. Baleta na lotu ga e lai caka i kea. Tukuna vei koya tiko yasamu, na lotu ga e lai caka i kea. Sega na vuli, sega na job, sega na cakacaka. Sega, e sega, e sega, e sega. Na lotu ga. Ia ke o sa vucevucesa tiko na lako i ke, mo na qai lai lotu vakacava na 24/7 mai kea, sa sega ni rawa ga. Sa kena bogi ga nikua, emeni. Sa cula tiko nomu isulu vulavula, e sa na vakatautaki. E dua na tikina oqo era na lai qaravi koya tiko ena mata ni Kalou, era qaravi koya. Ya na kena ikarua, kena ikatolu oqo, na wekaqu. Ena tiko vata kei ira ko koya na Kalou ena itikotiko vakaturaga. Na Kalou sara ga sa tiko. Koya oqo sega ni o raici koya tiko oqo, sega ni o raici koya. Sa na tiko sara ga o koya. Au sa marautaka na siga oya. Sa berabera wale tiko ga vei au na siga me kacivi au kina o koya. Sa berabera tiko vei au oqo. Baleta niu vakasamataka, noqu Kalou sega ni dau raica tiko i ke, e vaka e buawa tu niu masu tiko vua. Siga oqo au sa na lai raici koya sara ga. Emeni. Awa, o iko sa vakarau tiko mo mate? Aha, e so qo e sega. O ratou mai Lomaiviti, au kila o ratou baci rere tiko, a mate o ratou mai Lomaiviti. Keirau kei Rajini sa veivosakitaka oti tu na lakolako ya. Sa plan-taki oti tu. Keirau sa kerekere tu mai Kuku ni rau vale sa tiko kina, qo kerea na tiki ni qele qo me keirau bulu kina. Sa kerei oti tu ya. Baleta ni lako qo ena cava ga i kea, emeni. Ia. Sa tukuna vei Rajini, raica Rajini, oi o mada yani, oi au qai muri yani o yau. E via nene o Rajini, via cudru vakalailai, au qai tukuna sega, daru na lako veitaravi ga yani. Sa qai via cegu toka kina na lomana. Emeni. Awa, awa, nomu lotu tiko, nomu tiko qo, iko cava tiko i vei? Mo cava sara tiko i kea, emeni. O iko mo cava sara tiko i kea, o na lai raica sara ga nomu Kalou. Au sa waraka na gauna ya me kacivi au na Kalou. Dua na bogi sa attack-taki au, na oti ga na veivakalotutaki, attack-taki au e dua na ka. Au sa cegucegu leka, ratou sa yadra kece mai na vuvale, na ka sa yaco vei au. Ia au na gauna ya, sa dua na ka na marau ni yaloqu. Niu kila, niu sa mate ga qo, au sa na raica noqu Kalou. Wawa, wawa, o iko sa via tiko i ke se o sa via lako? Tarogi koya, vakacava o iko? Sa via tiko ga ena vuravura, oca, tagi, yaluma, rarawa, tauvimate eda tiko kina oqo. Sega ni o sa via lako vua na Kalou mo drau lai sota kei na Kalou oqo? Nomu Kalou o sega ni o raica i ke, o sa na lai raici koya mai kea. O vakasausau mada e kea. Koya mai tiko sara ga, tiko sara ga, tiko sara ga. Tarogi koya tale tiko yasamu me dei na lomana ena bogi nikua, vakacava o iko? Sega li ni o sa via mate ena ivunau sa lako tiko mai qo? Taro, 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 sega li ni o sa via mate? A? Mate mada, mate mada. Wananavu. Vakasausautaka na Kalou na totoka ni tukutuku ena bogi nikua. Rogoca na wekaqu. O, au qai marautaka ni sega tale na viakana mai kea. Qo vunau tiko yani qo na Vakatakila 7:15, 17. E volai tu kina, sega tale na viakana. I ke, da ana ga vakalailai, ana ga vakalailai, sa mai oti tu ana kakana. So sa unusu ga ena wai, e? E vaka e sa via lala tu ga e te da sa oti a kakana, da sa cegu. Ratou mai Gau, ni sa dau vaya, o ratou lako i muri, ratou sa lai davo koto, o ratou qai kerea mai. Au kerea tale e dua na itabikai. O ratou dau tabikai. Ia me kerea tale mai dua na tini dalo se tini cava i kea. Me mai davo tu i ke, me qai namunamu tu me vakasinai yani vakavinaka. Eda kila na sau levu ni kakana e tu qo. Rogoci au, sega tale na viakana mai kea. Tukuna vei koya tiko yasamu. Ei, talatala, e cava, keimami sa na sega ni kana? Sega! Ni o kana ga o sa mamau, kana sa mamau. Sega tale ni dua vakamacumacu na ti, sega. Qo da ana oti mai, sa raica ga ni sa lailai tu ya. E, era me da bilo ti me vakamacumacu ina. Se cava? Io, sa sau levu na kakana. O cei sa na volia tu vei keda? Sau levu. Ia mai kea, rogoci au. Sega tale na viakana. Vakasausau tale mada i kea. O keda qo na kana ga. A bula qo a ana ga. Tukuna vei au tiko, ma bula qo a ana ga. Sa rauta me tou tukuna, tou mai Cakaudrove, tou dau ania. Tou dau ania. Totoka. Rogoci au na lotu o tiko kina qori. Qo na vanua e cava kina. Emeni. Okay, au sa toso. Ei, toso tale. Okay. Sega ni kati keda e dua na katakata ni matanisiga qo. Ya the longest day ever. Sega, baleta e sega na bogi. Sega na bogi. Sa siga tu ga. Ia sega ni dua na katakata ni matanisiga qo e tarai keda, e sega. E rarama tu, e kena rarama na Kalou kei na Lami. E sega ni kati keda kina e dua na matanisiga. Tovolea mada mo dabe i tuba mataka lailai ga. Cila katakata ni siga o dabe i tuba. Qai yakavi o sa noka. Oti vei iko. Katakata ni matanisiga, kauta mai na ika, siwata mai me biuta kina. Daca. Ca. O iko tale ga. Ia mai kea, e sega kina ni kati iko e dua na katakata se na matanisiga. Vakasausau tale kea. Dua tale, dua tale ka oya. Sa taura oti qo, e? Kena ka dua tale qo. E sega kina viakana, baleta ni na vakani ira na Lami. O Jisu sa na lai veivakani mai kea. Emeni. I ke, o iko sa vakani ira na tamata ni Kalou. Tali, caka ti ena veibogi qo. Awa, meu taro mada. Sega ni so e vosa ena porokaramu qo ni veivakani. Ai, sa ocaoca dina na veivakalotui qo, ra mai vakani tale tiko. Ratou na stage boys qo, vo, sa lailai tu mada eda. Sa da qai vakani ira tale qori. Sega ni so e vosa. Sega ni so e vosa. Rogoci au sara. Cakava mai na kena levu na nomu veivakani. Baleta e lekaleka ga na kena gauna ni nomu tiko i ke. Emeni mada kea. Rogoci au. Mai kea, ena qai lai vakani iko tu na Lami. Vakasausau i kea. Awa. Iko sa rogoca ni o na lai kana i lomalagi. Awa, awa, so qo sa bera tu ni kila ya ni na lai kana o koya i lomalagi. Ni ko tu cake i ke, iko na cava? Ni o tu cake na mate. Tevoro. Ratou mai Lomaiviti, de dua ratou na lai tevoro. A? Tu cake ke cava, o agilosi. Au na tu cake mai na mate, Iliesa Koroi tiko ga qo. E veisau na yagoqu ki na dua na yago vou, ia o Iliesa Koroi tiko ga. Au na viakana. E volai ke, ena sega tale ni viakana, baleta ni na vakani keda na Lami. Emeni. Ke babale, sa tukuni ga vei iko tale ni vunau, tale ni vunau mai vakavinaka. Emeni mada kea. Kua tale ni vosa, kua tale ni vosa. Baleta e lekaleka ga nomu qarava na veivakani ke. Bose vula tolu, bose vula vou, cava ga. So na lotu qo sa vakalewa tale tiko mai. O, sa sivia tale na kana. Ia me cava tale me caka? Da veivakani yani. Baleta dua na siga, ni ko sa lesu yani kea, ena qai lai vakani iko tu na Lami. Tawamudu, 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 ena vakani keda. Emeni. Ya na bula ni tamata, eda na viakana, ia mai kea, ena vakani keda kina na Lami. I ke, sa saulevu na kakana. Sa kana ga vakalailai, sa oti. Keitou sa lako i Lau, Vanua Balavu, qai sa saulevu na sau ni kakana. Sa lala tiko noqu taga. Au sa vaqo, kedatou sa vakarau tuva e dua na ituvatuva ni lolo. Lolo tubukoso, me rawa ni tou sa kakua kina ni kana. Sa sega na ka me voli kina. So na vuvale e sotava tiko qo. Rogoci au sara, vosota, lotu tiko ga, kua ni taroga nomu Kalou, lotu tiko, na Kalou qo ena qai lai vakani iko tawamudu mai kea. Dua tale, rogoca, dua tale qo. Ena tuberi keda, ena sega ni viakana, sega ni viagunu, ni na vakani ira na Lami, kena karua, ena tuberi keda ki na mataniwai sa tovure kina bula. Vagunuvi keda tale ga na Kalou qo. Emeni mada kea. Emeni mada kea. Vagunuvi keda o koya. Vagunuvi keda. Rogoci au, o yau sa vakabauta o yau ni na vagunuva na noqu bula na Turaga o Jisu. Kena iotioti e volai tiko na Vakatakila qo, ena tavoya ko koya na wai ni matada. Sa oti na rarawa, sega na tagi, sega na vutugu, sega tale ni dua na ka ena vakacaca na bula. Sa tavoi na wai ni matada. Sa oti na tagi. O, eda na sere, eda na marau, eda na vakaaleluya, eda vakaemeni vua na noda Kalou mai lomalagi. Sa vakarautaki tu na nomu isulu vulavula. Emeni. A vakarautaki oti tu mai lomalagi. Tukuna vei koya o yasamu, mai lomalagi, free chow, full chow. Emeni. Lai kana tu i kea. Lotu ga ena nona valenilotu, kana. Lotu, kana. Lotu, kana. Sa volai tu ga qo ni da na lai lotu i kea. Ia oti tu na ga, eda na kana, eda na kana, eda na kana. Keu tamata, e tu na veitikina kece qo, au na kana mai kea. Ia e vakarautaka na Kalou na veika kece ya. Sa qai kaya tale duadua, baleta na rarawa au vakila tu i vuravura oqo, ena noqu vakararawataki kau a tagi kina na lomaqu, sa oti mai kea ni sa na tavoi na wainimata. Emeni. Vakadeitaki iko na nomu lotu tiko qo. Lotu cava ga o lewena. Keda na vakarau tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vakadeitaki iko ena bogi nikua. Vakadeitaki iko. Sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura oqo mo na curuma me tautauvata kei na lotu. Soqosoqo vakavuravura cava, sega ni tautauvata kei na lotu. Baleta na lotu, matai ni Timoci wase 4, tikina e 8. Gym, vakaogai iko ena lotu. Ogaoga vakayago e yaga, ia e vakalailai. Ogaoga ni lotu e yaga ena ka kece ga. Sa yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Na lotu duadua e tiko vua na yalayala ya. Mo mai lotu, baleta ka ni bula oqo, kena karua, ka ni bula sa bera mai. Na cakacaka kece vakamatanitu, vakavanua, kena isau taucoko, e sega ni dua ena yalataka vei keda, o bula tawamudu tale ga e tiko. Na lotu duadua ga oqo, ni da sa mai qarava, ni da sa vosota, da dina kina, e yalataki kina ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Sa vakarau lako o Jisu. Sa qai tukuna o koya ena Joni 14:1 kei na 3, me kakua ni rarawa na lomamudou. Tou sa vakarau biuta na ilawalawa oqo, biu oqo. Ni yalo vinaka, kua ni rarawa na lomamudou. Dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa kaya vei kemudou, ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia niu sa vakarautaka oti, au na lesu tale mai ka kauti kemudou vei au. Tukuna o Jisu, au na lesu tale mai, au na mai kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Kemuni sa na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena bogi nikua. Ni sa rokovi ka dokai, laveti, lagiti kina na yacamuni. Masu ka vakavinavinaka ena yaca i Jisu ka iVakabula. Sa dua mada na sere vei iratou na vuvale, masu ga, au na sureta na nomu bula ena bogi nikua. Dua mada na sere, ena qai sureti keda sara ena sere ni suka. Sere, kevaka e tiko eso e mai masulaki tiko na bogi nikua. Dua na turaga lako sara mai Kadavu. Sa liu sara mai o koya, au qai lako mai o ratou sa tiko, au rai ga yani au sa kila na tauvimate e tiko ya. Sa mani lako mai, sa mani tukuna, daru veimasulaki rawa. Sa masulaki i ke, na yavana o koya e dau tu kina na mavoa e mo, na yavavala na yava ya. O koya e sega toka ni ceguoca, sa masulaki na yalo dau ceguoca ya i tuba, ceguoca sa lako mai na lua na ka kece. Sa qai tucake mai, sa kila, sa tukuna, talatala, sa galala sara ga na yagoqu ena siga nikua. Sa yali na tauvimate ko tu mai. Isa na wekaqu, e rairai dua tale beka ga e tauvimate tiko na bogi nikua, sa dede na nomu tauvimate, yakavi nikua. Lako mai vei Jisu. Au na qai sureti keda vakadua ni sa laga na sere ni suka ena bogi nikua. Gauna oqo, kevaka e tiko nomu tauvimate. Sa vakadinadinataka e dua sa tu vua na tauvimate vica vata na yabaki. Sega ni oti rawa. Sa qai mai oti ena sekodi ga, sekodi ga. Ia na veivakabulai nei Jisu. Sega ni o yau, sega ni o yau, ei. Sega ni o yau. Kua ni o cavuta e dua na yaca ni tamata, yaca i Jisu ga, Jisu, Jisu e veivakabulai. Vei kemuni na viewers ni sema tiko mai ena nomuni mobile kei nomuni TV screen, rogoca, ciqoma tale ga mai keri na veivakabulai ni Kalou. Lewe levu era sa dau vakabulai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena gauna vata oqo. Baleta na Kalou e sega ni lekaleka na ligana me dredre kina na veivakabulai. Vaka e tiko eso e tauvimate. Lako mai na vakabauta. Sega ni dua na bula e tu vei au. Lako mai na vakabauti Jisu, rawa ni vakabulai iko. Sega ni tukuni me dua sara na masu balavu. E tukuni yalo ena yakavi nikua. Tarai ga i ke. Sa bula. Sega ni qaravi na 5 na miniti. Sega. Nomudou chance qo ena veiwakau. Bera ni toso na ilawalawa i Rewa. E tiko mai ra qori o ira na qarava. Ni wawa tiko mai ra qori, ratou na qarava tiko na veimasulaki. Vinaka. E sega ni o mo bale sara i ra mo qai bula, e sega, e sega. Nomu bale i ra au sega ni kila. Au sega ni kila. Ia, e sega ni tukuni mo bale sara i ra mo qai bula, sega. O tu ga e tu e keri, o vakabauta ga o bula. Vakabauta ga ni sa tarai koya na liga ni Kalou mo bula. Vakabauta.